Sakantikon rimchaksoenga ia Momin TV channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de ian sakgni manderangna bilongen dukni ong·aha. Maidakgipa katta ba kobor ong·achim na·simang video-ko bon·e niangbo. Ian koborko man·soani gitade West Khasi Hills, Rangjam songni sakgni mande chong·motan nokdang ge·sani jiksesa iano Amos G Marak, Gang N Sangma, bisong sakgni February-ni 27 tariko Chalang Bajalona election voting-ko ka·na gita re·baha. Re·baani gisepon bisong election pu·nani ja·mano bisong noktang songtangchina re·angpil·engachim. Da·o re·angpil·miting somaio bisongni gamchatgipa documents aro iano tangka aditan dongachim uarang ga·akahana. Ian koborko man·soani gitade bisongni documents-rangara ian election ID card, indakemina bike-ni RC lekka, aro gittamgipara ian ong·aha tangka 41,000, bag gnang Chalang Bajalo ga·akatangana ripengrang ne. Indakemina na·simang saoba ia Amos G Marak ma·angni ga·akatgipa bag-ko nikenchim ong·ode, je manderangan ga·akatachim uamangni contact number-ko screen-o on·atenga, na·simang sakantian nikenchim ong·ode ka·sapae bisongna on·pilaniko dakatpachina, mol·molan baksa kan·dikgipa ku·mongrimaniko on·atpaa. Da·o bisongni agangipa video-ni clips-koba na·simangna mesokatgen. Je video-ni clips-ko mesokatna skang, na·simang gital mande ong·genchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·emna, like ka·emna donatchina. Aroba saoba nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoani gimin pilakkon mitelbea, da·o an·ching joljol kan·dikgipa video-ni clips-ko niangna. Indakeming ia angni video tariatani miksonganide, chinga mijal vote pu·na re·angan salo, chinga nokchi re·bana ineming am·mitingo tangka bag gimikko galbara indakeming ua tangka bag-kora ID chinga sakgnini donga indakeming chingni bike gari maiba lekkarang donga indakeming tangka angni hisapa man·aniode 41,000-san man·aijok, indiba kusarangkode angaba hisapna man·jajok. Da·o uakora chinga bag-kora chinga re·nane bike-ko gadona am·mitingo uko mai daken ga·aka chingaba ma·sina man·jajok. Indakeming ia video-ko tariatani miksonganide, angni miksonganide, chinga tangka paisanan jajokchim, indiba saoba chingna ka·sapaode, chingni gari lekkarangko, indakeming ID-rangko chinga man·pilpaode namgenchim inesa chingade ia video-ko uiatpaenga. Indakeming jean saoba kolam mangpara nikangpara ong·ode, chingna ua ID-koming gari lekkakoming on·pilpaode nampagnechim. Iasan angni uiatani talatanirangde. Mitela.